Dani. Thank you.
nida gama sa ni gama ga sa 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 ni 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 da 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 ma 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 ga ga sa kada ka ti ta tik ta na ta tik ta tik ta tak ta tik ta na ta tik ta ka ta tik ta tak ta tik ta da da ka ta tik ta tak ta tik ta da da ka ta tik ta tak ta tik ta da da kada ka ti ta tik ta na ta tik ta tak ta tik ta da tik ta tak ta tak ta tik ta tak ta tik ta da da ka ta tik ta tak ta tik ta da da ka ta tik ta tak ta tik ta da da kada ka ti ta tik ta na ta tik ta tak ta tik ta वाहिनी शौर्य बल प्रदायिनी भक्ति मुक्ति दायिनी भाग्य की विदायिनी
Шишовете, пекаха го до три деня, до три деня, до три нощи. Чевермьо е продумало: мале, мале, стара мале, дай ми мале вуйчевото, вуйчевото остро сабля, да погубя мале 300 турци.
веднъж махна, ваш повтори и отряза 300 глави, да погуби 300 турци. Да погубя 300 турци. Веднъж махна, ваш повтори и отряза 300 глави.
29 юни – 3 юли 2022 година. 14-то издание на Европейски шампионат по фолклор Еврофолк. Домакини на форума. Едни от най-красивите селища на българското Черноморие. Несебър, курортен комплекс Слънчев бряг, Поморие, Свети Влас. Очакват ви класни и завладяващи изпълнения, високи отличия и телевизионна слава за най-добрите. Заповядайте! 12-то издание на Световния шампионат по фолклор World Folk ще се проведе от 18 до 28 август 2022 година в едни от най-атрактивните български курортни селища – Несебър, Слънчев бряг, Бургас, Поморие и Свети Влас. Хиляди участници от цял свят ще дадат своя принос за съхраняването на културната памет на човечеството и ще изразят своята толерантност за зачитане на културното многообразие. Заповядайте и нека бъдем приятели чрез фолклора!